Angelus Domini. Angelus Domini non si avit Marie, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre. Amen. Et Etce ancillela Domini, fiat mici secundum verbum Tuum. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris Tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen ad verbum caro factum est et habitavit in nobis ave maria gratia plena dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu iesus sancta maria mater dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus, gratiam Tuam quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut cui angelo non siante, Christi filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eis et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur per ondem Christum, Dominum nostrum. Amen.